Kakek mau dadi CEO. Bantu ci macam-macam dini. Calonarang suud kena musibah. Adi? Tuh, sisia ngeréh busan suud ngaé kopi meledak kompornya sangal gitu dari mana. Hei, hei, hei. Dini nak konyang mini-mini tepuk tangan dia mini-mini dini cara nak makoncéng keplek, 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 keplek. Awak makejengan di samping. Kada nak ngaplain apa kan? Tadi ruwet. Kenapa mau karpet amuné? Kenapa? Kunci. Nggih. Muné nggih lah. Lamun ngelewatin kulit kusam, harus bisa ngomong kéné, Iban. Nggih. Tabé, sugra. Alu hidup di Denpasar modal kelé kan sih. Tinggal nawang irama, kan? Oh. Yén érot, kelé, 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 kelé. Yén gedegak, kelé. Yén sedih. Kita berarti. Lagi. Ayo. Karena AA dan II tugasnya u, u, u. Kayak kan? Menghasilkan oe, oe. Déwék belikas. Maran. Uye. Cekukor. Ayo, tengah, tengah, dok. Nges. Saya ada unduk tengah, ci besalai. Nah, coba, Gara. Nah, coba, nah, coba. Mikir-mikir dulu dong. Nih, kan. Sing gitu carané. Mbok né paling ditu kéweh aja ngalih makenyemah. Coba makenyemah. Pasti gingsul giginya ya. Makanya nggak juari gitu. Yang biasa nak gingsul kedék tuh kéweh. Jadi? Cut kedék nyangklek keren. Bantal sumping. Eh, awas si Bani ngoyong itu. Hei, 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 dong. Dong, yo. Eh, mencelep pada gue. Wes, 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 ini ngoyong. Mbok. Apa sing ada? Bantal sumping. Ajik sing milu. Hah? Ajik sing milu. Kakek. Kakek udah dadi CEO. Ci, aduh, CEO. Moné luar biasa, penabuh titiang nunas tepuk tangan majeng ring penabuh duéné dumun. Oh, keren. Nyén sing nawang di Penarunga. Ke Penarunga. Nih. Penarung. Apa Penarung? Dija né di Penarung né, kan Penarung. Penarunga tuh. Apa? Penarunga. Né marung Penarunga. Penarung. Sing ada bener bungut ci. Men? Cang paling bener. Dija? Penarungan. Woi, sok paling bener. Oh, mapi dua ci. Ajan tuh ci macam-macam dini. Calonarang suud kena musibah. Adi? Tuh, sisia ngeréh busan suud ngaé kopi meledak komporné sagal gitu dari mana. Tahu ini dulu kebakaran, kebakaran. Awak kadéna ayan buin konyangan né. Adi, adi. Men putih-putih ké peningala. Sing misi badang. Nah, ayan kan kéto biasa. Ini kena ayan né sisia. Ci sing nawang seni, ci. Mula seni hebat. Mula hebat gumi dini. Gumi Penarungan sing nyidang nyacat. Sing nyidang. Aji Calonarang, Calonarang spektakuler, luar biasa, seniman top-top makejang, tepuk tangan untuk Penarungan. Dékor luar biasa, oh, dékor, Bu. Dékor hebat. Oh, nah, alamat. Di belakang matenoan, dini pergi nuni damuan. Coba. Mula harus kéto, karena né alamat jalan lengkap nawang dija. Iya. Tuh, servis kompor gas. Susah hidup, nyala kembali. Susah hidup, nyala kemerahan. Tuh, besangkala tunis ditu jangina servis kompor gas. Oh, karena meledak. Pas sisia ngeréh ngaé kopi meledak. Awak kan nya bapaknya nah milu meledak. Ampunang rika awaknya nah meledak. Oh, ya. Tuh, wayah besar. Wah, bahasa ci to wayah besar. Aja, ayang pokok di Penarungan sing nyidang alahang. Oh, né mara CEO né. Nggih. Jero mangku dados sanglir sandalé ni. Sing. Saya jero mangku. Nah, ini nih. Ci, gumi di Badung, ci nyacat Badung, ci pelih, ci ngan. Nak jaman tuh di tengan botol Aqua warna barak né, dini warna putih bening tuh. Ini tuh, angongan tunga spanduk. Ada. Makanya ada macam-macam dini Calonarang. Tapi cang sing percaya tuh. Nggih. Dugasné cang bakat milu-milu. Apa? Di rurungé ngejangin botol Aqua misi cairan merah. Hah? Pang sing ada cicing ngenceh di depan rumahé. Hah? Kan gitu? Bener. Jangin cang botol Aqua misi cairan merah. Seken sing ada cicing ngenceh. Men? Kéwala kurenan cangé encén pisaga gitu. Oh, yén awak mah balik. Nggih. Tuh, ané botol cairan merah tuh sing mempan. Men? Di samping tuh cicing ngenceh. Begitu pang bagus, pang lebih gedéna mémén awak kepayasin. Nggih. Baju barak, kamben barak, bok warna barak, kéto maru léba di gang konyangam lain. Adi? Duh, kayang cicing kadé léak barak. Aduh, aduh, ké ngomong aduh, né. Barong bu mesola bu ya. Kén barong. Nih. Ah, sing barong. Duh, ké barong mini nih. Duh. Aum tuh madan sayang. Eh, lo kan ada, wén. Oh. Dini nak konyang mini-mini, tepuk tangan dia mini-mini, dini cara nak mau konceng, keplek, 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 keplek. Bener nak lagas-lagasa bayu nuang cara awak lagasa bayu, lamun mai-mai gitu. Lamun kalau gudgud nih, gudgud nih. Tuh amat tuh. Tuh awak. Cek. Ayang yo takut. Oh, bungut ci munyi tuh. Bungut ci munyi tuh. Tahu ulang main kau gitu? Sek. Sek. Jadi terus sek, sek, kan di kenyal. Ternyata cicing di Denpasar bisa ngomong gitu. Sek, aduh terus sek, sek, kenyal. Aja di jun nih. Telu, gumi-gumi tunga jani né dini di Penarungan né. Iya. Muné megah Calonarang. Aja, kanti nutup warung megamel. Oh. Kenapa Calonarang mesti punyan gedang. Hah? Oh, sing matanem buin nyak mentin. Hebat di Penarungan. Ci lemo sing ngerti. Mabuah. Sing konyang simbul tuh harus matanem. Hah? Ih, kenapa yén Calonarang nganggon punyan gedang? Kenapa? Ini sing hanya sekedar hiasan, tapi nganggon buni botek ini bani ledakan kompor gas itu. Aja kemun, itu ledakan kompor gas. Tepuk tangan ya, Bu, ya. Oh, mayur lo. Tuh, tuh. Weh. Oh, tuh, tuh. Min. Oh, kebakaran, kebakaran. Eh, ini ngabih lu ngajan, oh, tepuk min. Tumben. Hah? Ini bukan, ini busanya di belakang. Kéné aja mémén. Kaplak, kaplak. Tuh. Pang iya sing kerauha sa. Awak makajengan di samping. Pada nak ngaplakin apa kan? Lan bungut tuh gedé. Cang sing mikir ning gedé itu. Man? Ning abih tuh pikir cang. Ini cenik anu. Kan cenik. Hah? Untuk tuh ada tipe cewek mahal. Mahal lagi. 3M. 3 miliar. Sing. Man? M, M, M. Apa dong? Mental, mentul, milahan. Tuh, man jalan gitu. Wih, tumben jani nepukin cit makinyukan gitu. Eh, tapi yén dadi cang orin ci, yén ci sakit ngalih kurenan, alih ba model cewek-cewek ané kéto. Ada ya? Yén majalan jitné pang makinyukan. Pengen. Pang aluh. Aluh, eh? Iya, cara jani karya dalan di pura sing perlu majajahitan. Man? Jitné celepin busung, begebogan busung langsung. Oh, mani ke sini kerana. Enggih. Anggo aja madagang di Negara. Dagang apa? Dagang martabak. Adia. Oh, timun celepin bisa acar pesu, Mas. Saya aduh, gejit nak ketara. Ketara. Mula kéto ci ngomong. Mula kéngké buin ketagih. Penang rumah nak bukunyangan awang, nyaman awak aduh uli Negara ini. Nih. Nya. Oh, nih, tuh, wayang besar tuh. Ganteng aja. Aja, tuh. Gung, Gung Sung, Sung, Sung. Sungjit. Gung Suglu. Nih. Suglu. Oh, né timpal ci nyén tana mai tu. Sing nyén tana pada gelaha. Oh, pada gelaha. Ini lah, nih. Yo ngelaha penarunga, penarunga ngelaha yo gitu. Oh. Aduh, harus pati syukur tadi sekarang gitu. Oh, iya, aduh. Nama, nama, oh, apa sih, tuh, sih? Aduh. Ji, jangan gitu. Ini, Om, ini jantungan nanti ini, ya. Aja. Ini orangnya biasa kali jahil-jahil gitu, coba. Iya. Oh, iya, nih. Ini, ini. Nih. Nih, ani merompi nih. Ini abang ke Negara, cowok mahal. Adi? 4M. Apa dong? M, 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 M. Apa dong? Mental, mentul, milha, megejera. Ci campah, yén cang nolih nak cerik-cerik kéné, uli gobané betawang cita-citané. Woi. Yén né ani merompi né tawang ci. Dadi apa? Né akan menjadi seorang yang luar biasa. Apa? Uli goba belén. Lén. Udeng-udengan be paling gedéné. Merompi, mabaju lengan lantang, megamen selem. Oh. Tawang, apa? Kayang kelih minimal dadi jero bendésa. Wéh. Tepuk tangan, plek, plek, plek. Tengok-tengok aja tepuk tangan. Yén ani dajanan, Nih. Ah, ani dajanan tuh jelas. Jelas. Yén bendésa, ani dajanan kelian pekaseh. Aduh, pekaseh, terus ngabut tas tuh, misi catatan yéh, kan tuh. Oke. Siapa sih ngerti? Nah, ini nih lodan. Oh. Ani ceklot, tulis kulis sebeng nih kan, bu asing tuh, tuh sih. Asing. Tuh sih. Nih. Ah, yén tuh, tuh kulis sebeng, bu. Ini tegas. Tegas. Alis jereng. Song cunguh ampun lesem gedé. Yén né tawang ci, cukurané tolih cepak. Bepidan kayang kelih pasti dadi polisi. Wéh, tepuk tangan polisi. Né, né, né. Hah? Né, né, cenian. Yén ani delodan polisi, ani dajanan bejelas. Lah, sing kén. Maling. Eh, kedé yo, orang maling. Demen mani dadi maling, nah. Oke. Untung dadi apa tuh, nak tuh maling, maling mana? Oh, baru kira ni maling. Oh. Aja. Kada ci jelék maling, eh. Mun? Yé, maling di gumi itu nak sing makejang jelék, ani jelék itu adalah kriminal. Oh, gitu. Nah, yén ani luung, né Gus, dadi maling, ani kéngkén maling ani luung. Né, kéngkén. Ada madan maling maguna. Maling maguna. Ani kéngkén madan maling maguna. Né, kéngkén. Ngemaling kelacuran anak, yén ada anak lacur, maling lacurné ajin ya berbisnis agar menjadi orang sukses. Cita-cita yang mulia ada ci jelék ada ci. Nah, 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 nah. Apa beda takon ci, né takon ci punyan gedang. Kenapa nak nyalonarang anggon punyan gedang? Kenapa? Kadén ci hanya sekedar perhiasan, gén. Kenapa? Sing, punyan gedang né pinaka simbol, gedang to pinaka gedang renteng, renteng to artinya rentah, rentah to artinya tua. Cerita Calonarang di Bali adalah cerita yang tertua yang kita pakai pedoman hidup di masa sekarang. Bes ruwet. Adi? Kenapa punyan gedang bisi mabuah? Kenapa? Karena pang ada anggo kal jukut. Eh, cicing, Ci. Sik. Nyambung itu bungut ci ya dua. Kenapa nganggo karpet né moné ké? Nah, coba filosofi lamun seken aéng. Né takonang ci. Oh. Kenapa nganggon karpet amoné? Né karpet né pinaka simbol persegi panjang. Ritatkala iraga nuwun Ida Betara tedun napak pertiwi harus ngelah pepineh ané lantang, pang sing bawak iraga ngaba pepineh ngranjing ka pura. Ruwet. Jadi ruwet. Kenapa nganggo karpet amoné? Kenapa? Tahu ci? Nggih. Moné nggih lah. Aja. Pas ruwet ci berpikir. Yén gonyang aspal karpetin sing neked Denpasar Gilimanuk mua karpet. Enja. Sing nawang apa? Apa, Ben? Apa, Ben, takon ci? Loh, kenapa punyan biu iket ajak kain putih? Hah? Ajak gedang. Kan gua jawab. Sik. Man. Kenapa punyan biu né misi poléng, Ben? Maiket aji kasa putih? Oh. Tawang ci artin kenapa nyalonarang nganggon punyan biu? Kenapa? Biu itu adalah simbol ketulusan. Cara i punyan biu mabuah tuah cepok, yén suba maan buahné anggon mayadnya, ia sing orin mati, ia lakar mati. Itu adalah simbol ketulusan. Ritatkala iraga nyujur Ida Betara, pang berdasarkan hati yang tulus ikhlas. Salah. Putih simbol suci, kesucian anggon iraga nyujur Ida Betara. Salah. Adi? Né biu, kenapa biu mapunduh jak gedang? Hah? Karena menyatukan tiga buah menjadi satu. Apa? Biu gedang saba. Nawang saba dija? Iya. Né beten bu jelas tu. Tukang kendang. Oh, iya. Kenapa mategul ci kain putih, ajak kain poléng? Kenapa? Yén sing tegul né tepean pedalem, nah. Makanya harus sot. Besot. Bahasa ci sing ada melek. Apa melek? Sing ada masuk akal. Iya, Negara apa paling jelas bahasa. Jadi unduk. Orang Penarungan gitu, Penarungan. Daripada di Bangli tabiak gitu. Apa tu? Hah? Kuladaan gitu tu. Itu di Bangli kadén ci besik ada bahasa. Men? Di Bangli uli kaja ke kelod beda bahasa. Engkén? Di Kintamani Songan lén bahasané. Apa? Tawang bahasa Songané? Engkén? Ini biasané. Aduh, kéné iraga hidup di gunungan ini nggak ada mupu apa nih, Ru? Kanggo makin ada di gunungan ini bakul ada, jir ada, bawang ada, tabia Maradona. Nah, tu boyo, tu boyo. Ditu gé ada tabia main sepak bola. Ada ya? Men tabia Maradona kono. Maradona oper ke Messi, Messi oper ke Ronaldo, Ronaldo gula. Apa gula? Gol, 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 gol. Si Adi makejang jangin A. Men sing A, A, tapi ada ini gitu tuh bisa A, A. Si. Berarti mani yén ngora baju, baja. Yén ngora sepatu, sepata. Cuma baju jak sepatu duur meja. Coba baja aja sepata duur meja, kel masak. Masak. Masuk, masuk. Ci soalé makejang ubah ci dadi A. Men? Yén bahasa Songan teh tinggal tambahkan K. Oh, men iya baju. Yén baju, baju. Oh, tinggal K belakang aja. Yén sepatu, sepatu. Yén metatu, metatu. Eh, cing, cing. Luka kan takonan metatu, takonan. Luka kan bahasa Indonesia tuh. Yén metatu bahasa Bali berarti kéné mani. Aduh, kéné mau batis iraga né metatu. Di Negara dong. Maru keren bahasa. Tadi? Meblulara. Apa meblulara? Apa? Meblulara. Apa dong? Metatu. Meblulara. Oh, makanya gue nih awak maan ulung keto metatu entot kéné yo. Bentot. Entut. Entot. Di Negara U tuh mulu cara O. Tadi ya? Yén ngora entut, entot. Entot. Oh. Kija nih. Awak nak takut, awak. Eh, orang ini caingan. Iya. Yén ada nak melaib gitu, bareng melaib. Ini sah. Dugané di Bangli, liu nak melaib cang bakat ngoyong. Begitu? Didian tepeng genteng. Tuh linu ada lengah. Lino jené oyongé, kan tepén yo. Wé lino. Lino. Maru tepén genté kablak, kéné baru, kéné pun nasir jarak, jani metatuk. Yén si awak lén, kéné, wih, kéngkén teras iban to adi mabelu lara, kéto. Maru keren bahasa to apa, lén bu bahasa Turki. Kéné orang ci bahasa Turki? Tuh, ini bisa. Bahasa Bangli, Jos. Kita Bangli. Mani. Bangli aja. Kita mani. Tuh, apa Turki? Eh, Turki itu luar negeri. Tuh, Kintamani Turki, Mas, ya. Ada Turki? Turunan Kintamani. Né, apa, Wen? Sing ngelah bahasa apa? Eh? Emplegané. Cang orang ci sing ngelah bahasa. Oh. Eh, melali malu ke Denpasar, tawang ci bahasa cang itu. Apa? Ci pas ruwet-ruwet nggak bahasa. Iya, di Denpasar ya, Ken? Eh, di Denpasar tuh hampir patuh aja Badung. Iya, dong. Singkat, padat, dan jelas. Contoh. Contoh apa dah kunci? Balé kulkul. Likul. Balé daja. Lijo. Balé dangin. Lingit. Jero mangku. Ku. Itu disingkat gitu. Oh. Yén mangku alit. Kulit. Yén mangku kusamba. Kusam. Oh, berarti yang ada mangku alit kulit kusamba. Hah? Kulit kusam. Masa gini? Eh, eh, kulit kusam. Nustir, nustir. Apa tuh? Nunas tirta. Kulit kusam. Us nustir, nusbit, nusbit. Apa tuh? Nunas biji. Sombong sih. Eh, kulit kusam. Utsbal, utsbal, dutbat, dutbat. Apa tuh? Hujan balas, duduk baju. Kulit kusam, pordak, pordak. Apa dong? Kompor meledak. Ah, berjalan ting. Aja. Nu adan bahasa cang, eh. Nu ada nawa. Eh, itu baru besik tawang ci. Hah? Eh, yang paling simpel lah. Orang cancang, orang ci. Sini, sini, Ki. Ki nggak tahu apa sebenarnya. Ini apa ini kaki, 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 cang sing ngerti. Itu bahasa jelemu tuh. Ki, ki itu artinya kamu, Cuk, kamu. Cang sing ada, Cuk. Sini. Kene. Adi, ki itu kamu, Cuk. Ki itu kamu, Cuk. Kene gitu. Gitu, gitu. Sing. Men. Ki, ini aduh. Eh, besok-besok ini dah Ki, no, nggak bisa gaul Ki ini. Eh, ki itu artinya kamu. Oh. Bo. Cuk. Ki, Cuk, Cuk, hai Cuk. Hai guys, tuh patuh tuh. Oh. Hai kawan, gitu artinya. Oh, Cuk tuh kawan berarti. Oh, berarti yang hai kawan. Eh, Cuk. Hai kawan-kawan. Eh, cucu. Ya, jali lah dah. Hai kawan-kawan, kawan-kawan, kawan-kawan. Eh, cucu, cucu, cucu. Gitu. Apa gitu? Berarti ini sanggah kawan-kawan ada sih, iya. Adi? Men sanggah cucu tuh. Berarti mantran mangku ini melenan sih, iya. Oke. Ya, memantra dini, Hah? Di sana cicuk nih, Hah? Len mantran. Iya. Om Ratu Betara sane malingga-malingga ring sanggah kawan-kawan. Tahu tidak Betara? Iya. Lagi santai, kawan. Gitu. Engke. Eh, kene, kene lebih simpelnya doang. Berarti yang orang kamu kawan, kamu kawan, kicuk, kicuk. Kicuk botol ABC aja. Kecap tuh. Oh, enak deh. Apa simpel ini? Simpel. Ci dok nawang. Hah? Jangan janji. Teka ci mai ke Penarunga. Mai ke Penarunga. Itu bumi Penarunga. Penarung. Ini apa ini Penarunga dan? Berarti nak Denpasar nih kuang-kuang aja dia ngomong. Sing nak Negara. Nak Negara Penarunga. Yuk Penarung. Yang orang perempat apa? Pempat. Tuh, pempat. Yang orang mentabrak. Biasa orang mau mentabrak. Oh, mentabrak. Yang Jawa mentabrak nak dadi dar. Adi? Tabrak telur, mentabrak gelang. Itu martabak kan? Berarti mani yang ada nak mentabrak di perempatan Penarunga kene yo ngomong. Nggih. Eh, ada nak mentabrak di perempat Penarung. Bagus, bagus. Pertahankan, pertahankan. Kan teko ke Penarung. Engke lantas. Teko ci mai. Oh. Begitu nepukin pura, tatanan pura yang sangat megah nih. Seret mencelep. Wih, yen heran ci jak pura, eh. Oh. Seret mencelep tinggal ci gelengkan kepala bedik. Boleh. Kele, kele, kele. Oh. Lamun ngelewatin kulit kusam, harus bisa ngomong gini, Bang. Oke. Tabe sugra. Oh, berarti yang kagum ci jak suasana pura sing perlu ngorang kéné, Nal. Wéh, luung sajan purané di Penarungan asri. Sing perlu. Sing perlu. Kelé, kelé, kelé. Kéto bener. Men yén kéné lah déh, cai da macem-macem ja awak. Mai awak lawan. Oh, gedeg. Oh. Gampang. Enggak. Kelé. Berarti tecepok ké ngomong nak Denpasar. Nggih. Kelé. Bu monto lantang artiné. Aja. Berarti yén kéné lantas, Dok. Nggih. Mimi datong ada titi ajak ngalih nasi jani datong pemati. Sedih ciné. Kelé. Aluh hidup di Denpasar modal kelé kan sih. Tinggal nawang irama, ya. Oh. Yén era, kelé, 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 kelé. Yén gedegak, kelé. Yén sedih, kelé. Kéto berarti kéto. Halo. Yén kagum, kelé, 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 kelé. Oh. Yén kadén, kelé. Yén sebet, kelé. Yén kagum, kelé, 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 kelé. Yén gedeg, kelé. Yén sebet, kelé. Yén sebet, kelé, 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 kelé. Eh, berarti mani yén dadong yén mati kéné berarti. Inggih. Kelé, kelé, kelé. Dadong mati dia, Cuk, anjir. Eh, anjir tuh ané ya gedé. Tuh banjir tuh, lengah. Eh. Yén banjir berubah dadi anjir, Hah? Yén ada tanah ulung tuh anah ongsor, kan? Yén gumi magejerak, empa umi. Masa gitu? Ih, kelé, kelé, kelé. Dadong mati dia, Cuk, anjir. Anah ongsor, empa umi. Nulungan bahasa caru, kéké bani jelema né ngarah bisa mapeta jelema né, Ru. Oh, kéné buntut iraga jadi matatu. Eh, gumin iraga jadi gerubuk. Kéto tuné. Eh, nak bukéné bus ayo. Apa? Hah? Nu man waktu. Apa nu kalau tuni bebesen inu Ida Betara harus medal jam 1. Ternyata mara jam 1, mantri mara pesu. Sisiané nu kebakaran di belakang. Sisia nu sibuk ngalih kompor penyebab. Besi ngada. Hah? Oké. Apa maksud? Apa maksud? Burain di Negara U ceruk O. Ingetang tuh makanya aku nih awak ke pasar burung paling dagang. Adi? Kéné, "Pak, Pak, meli kedis," kéto. "Apa kedis?" kéto. Apa kedis? Né kéné to kéto. Oh, kedis kéto. Oh, ya, kedis. Sing bisa orang kedis kéto. Betul. Contoh. Oh, gitu. Kéné, "Kedis apa, Gus?" kéto. "Kedis kukor." Kukor. Kukor kayak gitu, gitu. Né, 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 kéné munyin. Tekukor, tekukor. Masa sing nawang kedis kukor? Sing kéto munyin kukor lengah. Inggih. Di Denpasar sing kéto munyin kedis kukor. Inggih. Eh, kéné. Tek, tek, kuk, kuk. Tek, tek, kuk, kuk. Tekukur imang setruk. Iya. Yén kal bangko tekukur kéto jarang. Iya. Kelé, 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 kelé. Sini cacat, cacat, ya. Makanya dong saling cacat ini. Bumi lurung mua. Ini gumi ini pengawan. Ayo. Satuannya. Hah? Mending asibat di dudur langit. Kok gending, Ci? Nih. Kedék Pak Yan Srikandi. Ini kan. Tuh, dari. Ini mau gending karada. Pak Yan Srikandi. Karadang, karadang. Akan lantang mbokné. Yén bawa sih cara Akari ya, Din. Ini Akari TV. Apa TV? Ada kengkeng. Sini dan sirah. Udah awak mangkin kau. Apa petang sih? Wong suwé jam 1. Petang sih, Bu. Eh, yén cang gedék tuh gedok cicing. Cicing gedok. Awak cangklak. Yén cang gedék tuh. Anak kadang-kadang nyangklak kolongané. Oh, ini penabuh bes tangga masih nak kedék iringin cek, cek, cek. Ya, coba magending, coba yuk, Bu, begitu ngiringin. Oh, gitu. Yén mula kal magending, cang lah Moné ada liu bajang-bajang. Nyana yén apa ora penabuh nundé, wé. Sing, né. Oh. To bajang-bajang liu. Cang, cang Né ada bajang jegég-jegég jak telu to. Oké. Né makacamata tangan di dajan. Tawang adané to? Nyén. Glebak, glebuk, glebuk. Oké. Sing gitu carané. Mbok né paling ditu kéweh aja ngalih makenyema. Coba makenyema. Pasti gingsul giginya ya. Makanya nggak juari gitu. Yén biasa nak gingsul kedék to kéweh. Jadi? Cut kedék nyangklek kereng kéné. Si ada gitu loh, kan. Kan dekemen kedék. Eh, iya nak bajang lo gitu. Hah? Men dadong cangé oring cang sing gitu ya. Nggih. Iki udah oring cang sing gitu. Koné pun mati bisa dadong. Koné pun mati dadong. Ané kéné, kelé, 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 kelé. Mati dia, Cuk. Anjir. Anak ongsor. Kan ci orang dadong cangé pidan. Hah? Dadong cangé yén nu bajang nak mula gitu kedék. Hah? Nekepin bibih gitu. Hah? Sekat tua sing bang cang. Adi? Gené meman balik bondres gitu. Kowe nekep bibih kedék. Pingsan. Adi? Sing kuat ngadang bongkah di dia. Hai. Siapa menanya? Nih, nih yang baju pink. Ah, matan si kurang. Kan baju pink. Nih. Ke baju putih. Baju putih apa baju pink? Oh, sing ngerti gak sih ngomong gitu? Oh, nak Cang, cang ngomong. Oh, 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 oh. Oh, gitu cara. Oh, oh. Yang kita sing ordo nyanan mesaut mau itu. Iya. Tekukor, tekukor. Nah, coba tawang ci adané to. Nyé. Nah, kenal. Buya sing nyak mesaut, koné cai gitu. Ci sing gentle, ci no. Mbok Gé, kenalan dong, Mbok Gé. Siapa namanya? Oh, kéné adané. Lalu. Si carané makenalan, Beli. Eh, Mé, busut. Saya ngai, ngai, ngai. Ini cara ngajar makenalan banyak orang ada. Halo, siapa namanya? Koné. Ayi. Oh, kenalin dong. Aku orang baru yang ingin mencintaimu lebih daripada masa lalu. Awak kan bisa gitu. Jangan bangga dulu untuk metato. Siapa namanya? Ah, Ayi, aku Aa. Weh, Aa. Ada Aji Ponal, mah. Eh, untuk Ayi, aku Aa. Ayi, nanti tak ganti jadi Ii aja ya. Panggilan sayang ya. Ii, Aa. Halo Ii, kenalin. Itu, Aa. Yo, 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 yo. Angselang, liak. Adi, aduh, liak man kendang. Aduh, Pandu, mai batepekin oké di janiru. Amun kita masih baju basian, bak karadang, karadang. Eh, Iban, warung Dadang Dira. Warung. Warung lengah. Awa aja metebak adi. Nah, mula harus ee. Sehingga Aa aja ii, né ee. Eh, ganti nah. Ee itu timpal artinya. Sing neleh nangon. Apa? Oh, sing tadi. Ayo. Karena Aa dan Ii tugasnya uu, uu, uu. Kayak kan? Bang menghasilkan oe, oe. Ya, Ayi. Ayi ini punya lagu loh. Ansa. Hah? Ané kéné dah. Ayi, ayi, sayang, ada aku untukmu. Ya, satu pintaku di siang dan malamku. Ayi, ayi, sayang, ada aku untukmu. Bu, meh, gulung bu karpet. Eh, cai. Apa tuh? Eh, kecakan nun mekna. Aduh. Kéné bu bungut iraga jani metaduk. Ini cara masang gini nih. Oh, ini biar aman, kita pakai pengamannya, ya. Masukin dari atas, terus sampai dia nyaklek, biar nggak jebol. Eh, eh, eh. Ayi. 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 Ci ayah, Ayi. Kan. Kau gadisku yang cantik, coba lihat aku di sini. Cobalah tengok dahan dan ranting, pohon dan kebun basah semua. Né penabuh tukul ha hé, ha hé. Salah lirik no. Adi? Masa kemu laku lirik lagu anak-anak tu? Oh, lagu TK tu? Oh. Demikian pertunjukan dari kami, TK Widya Kumara. Sing kéto, né kéné laguné. Kau gadisku yang manis, coba lihat aku di sini. Di sini akan selalu kuukir di dalam hatiku. Sebagai prasasti terima kasihku untuk pengabdianmu. Sing bisa makan. Tekukor, tekukor. Ya, itu lagu 17 Agustus tu. Himne guru no. Tangan ni lagu ni luwung ban. Mikirin adi gén beli demen. Kadang-kadang kenyem-kenyem beli pedidi. Mula saja belikas. Marah. Oh yeah. Bo, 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 suut. Adi bisa kuangan, ah? Tuh, Bang Sopo masih lebih, ah. Adi bisa kuangan, ah? Si kuangan. Man? Bungut iba lebih, ah. Adi? Bo, nak kadang tuh tebesik misi. Oh, kadang besik. Kadang kenyem-kenyem kéto. Oh. Cai, kadang-kadang kenyem-kenyem. Oh, kadang besik. Besik. Ani kan kadang. Sing, kadang tuh besik kadang. Oh, kadang besik. Oh. Eh, itu bes, Pak, mesesep bungut. Oh, berat. Bo ngerti? Bo, bo, bo. Bo. Kadang besik. Kadang tuh besik. Kadang besik. Sing, kadang kenyem gitu. Oh. Langsung. Nyambung tuh. Nyambung. Kadang kenyem, kenyem. Eh, ini cik awak amah nih. Mikirin adi gén beli demen. Kadang kenyem, kenyem pedidi mula saja déwék beli. Kasmaran. Oh yeah. Wah, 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 sekali calon gending. Eh, ibu besik kadang tuh. Bungut salah. Bukan tiba cadang, Bin. Kadang kenyem, kenyem pedih. Nih, gini, gini, coba. Oh, Manugraha Merpati. Ini mantra sebelum makan. Bener aja. Mikirin adi gén beli demen. Kadang kenyem-kenyem pedidi mula saja déwék belikas. Marah. Uye. Cekukor. Tongosa berarti tenget nih. Hah? Tongosa tenget. Tadi gitu? Sing dadi bes, Pak. Harus dini. Nih, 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 di gereja nih, nih. Nih, nah. Oh, itu, itu. Mikirin adi gén beli demen. Kadang kenyem-kenyem pedidi mula saja déwék beli kasmaran. Masa dari gitu, nah? Tergantung ya bungut. Masa dan seketnya. Coba, ya, coba. Mikirin adi gén beli demen. Kadang kenyem-kenyem pedidi mula saja déwék beli kasmaran. Oh, kan? Kan? Aja, anu. Ci, bes ribet, ci, gending kéto misi pindah-pindah. Seké, tenget, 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 itu, Dok. Tenget, tenget, Dok. Tenget. Sada unduk tenget, ci, bes alay. Nah, coba, Gara. Nah, coba, nah, coba. Mikir-mikir dulu, dong. Nih, kan murah. Nih, apa? Apa tuh? Mikir dulu dong. Eh, sanget tenget deh. Eh, sanget tenget. Coba dini, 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 dini. Eh, sunah nyambah bas tuh. Dini, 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 dini. Ini di gereja nih, nah tuh. Ini kemana mai bedik nih, nyak, nih, nyak, nih, nyak. Tuh, Bu. Batis di tuh, Bu, gereja. Mikirin cang sing kenapa cang. Oh, berarti sing tongosan tenget. Apa? Bungut ya melusa. Aja deh sih. Dawa kalih sampun. Oh, iya petang. Wih. Eh, pokok benjam ya no pao rasa kan gong nah. Awak di tubuh enjerin kompor. Énggalin sing benjam, énggalin. Nyana cara sisio ketu. Nah, terus? Wah, siap, Pak Ji. Ke kamar mandi dia takut bisa awak. Buka durah duna ngelekas. Ternyata nak ngencah di tengah. Eh, oh, siapa joget? Jadi, nah, lo. Joget. Mapan jani gumine sampun nyaluk sandi. Au! Tekukor, tekukor. Apan ri kanjekan sira panisi masih. Laundry harga lima. Gumine gerubuk. Gumi gerubuk. Dini di diri raja. Seken, keto besenin wau. Seken. Kene di Kediri raja injep nah. Nggih, nggih, nggih. Di Kediri raja, seken. Seken. Di Kediri raja gumi gerubuk. Ulian sing ada len ekan-ekan pun si dia. Oh. Maro radiah tepuk tangan onyo. Berarti dia nih ngai wong. Aja. Luas nih. Awak kejengah. Benahan ah. Iya niraga kal meragata wicara di muka kene silakan ngidang jalan lancar cakil ke karang kepatikan apa sini, Pak? Jadi paling benar tangkil ke tukang servis kompor gas. Cing, cing. Tangkil ke karang kepatihan. Oh, karang kepatihan. Iya niraga kal meragata wicara di muka kene silakan ngidang. Benar. Lan tangkil ring sang meraga ikan. Iya, karena kita kan rakyat biasa, Pak. Kita tidak bisa memeriksa ini, kan? Ya. Awalnya dia coba-coba. Apa percaya sih sebenarnya? Ding, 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 ding. Kijil jadi. Hah? Kijil. Dini kan negak langsung ada mai. Oh, dini ke? Jiwa saya bisa tangkil dini nih, Bang Ci ngomong. Baik, paham, paham, paham. Oh, paham. Dawa.